pikku paremmalle vaan. Vaatat vastuutelta. Lock it.
Mä yhdessä läpi ennen vetin peitä siihen paremmin. Ära keo toestama, muidu vajub see nagu nii vastar, et selle eest ära saate. See nurga taha kinni uuesti. Kõmba veel natuke. Natuke veel. Võtab tulla, ütleme, kiiruli peavad täitma 2 tundi või teine, et seda 6 tundi nädal 4 ongi kõik. Oot, see tuli lahti. Kulgitamine. Katki sõnud. Tanu! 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 Tanu!